Su gobierno ta atendiendo cu e petroleo Citgo for di final di 2014. E luna aki a yega na un palabracion definitivo y e intencion di e compania pa rehabilita e refineria na Aruba. Citgo ta un subsidiario di e compania estatal venezolano PDVSA. E hecho cu e empresa ta interesa den instalacion na Aruba ta parce un proceso logico. Nos tin un facilidad pa atende cu e crudo extra pisa di area Zuliano, caminda refineria pariba lo fungi como un upgrader di producto. Ta keda un punto pa considera e deseo pa opera un refineria cu ta asina yama clean, den otro palabra, na lugar di usa crudo den su proceso di refinamento, miho usa gas, cu ta un producto mas limpi y mas amabel pa nos naturalesa. Parlamentario pa AVP Donny Rasmijn e siman aki a repasa algun di e hechonan. Un ayudo pa nos, ayudo grandi pa PDVSA, pa Citgo, PDVSA y Venezuela. Venezuela tin crudo pisa ey cu normalmente, bon, no por saca na gran cantidad. Nan tin cuater lugar upgraders na Venezuela, pero hasta e producto pa mescla cu pa upgrade, nan mester importa, cu ta un proceso mas costoso mes pa nan. Den e sistema aki, e crudo aki tambe mescla cu nafta, e tambe aki na nos ta procesa, nafta bay back, cu asina sigui saca mas crudo. Nos tin cu nos tin un liña di gas of liña di crudo entre Aruba y Venezuela. Si un dia nos bay habri e refineria aki back, pakico pasobra nos tabata pa fuerte riba parti cu no ta habri refineria back manera cu tabata ta. E refineria manera cu ta uno cu crudo, uno cu azeta hopi pisa, tabata awor kima cu tur e emission dañino cu ta awor saca di aire na Aruba, esey nos no kier mas. E nos bisa no, si bay haci centro na San Nicolas, bo ta tur desaroyo nan cu bin na San Nicolas, un hotel cu bin, por ehempel, na Baby Beach of na Rogers Beach, nan no ta bay sigui pasobra e bista ta mas mahos, ta prome. Tambe a boga pa habri refineria, cu nos ta bisa un refineria green. E opinion ta bisa refineria green no ta existi. Pero bo tin cu pensa cu ora refineria bin, habri aki na, y ta riba gas, prome cos cu no ta e refineria so, tambe ta gas firing, pero bo ta WEB tambe, WEB tambe, tambe riba gas firing. Ta ser mas practico. Ora bo bin cu gas, bo ta bay baha tur e cantidad di emission aki sigur cu 70%. Kiermen cu si bo bay cu parti di CO2, cu ta esun cu nan kier controla hopi, pasobra esey ta esun cu ta calenta e mundo mas hopi cu posibel, cu ta calentando e mundo eigenlijk. E esey di su di e parti ey ta wordo reduci na 70%.